liliu, pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoku ko e puleʻanga ʻoku haʻu, ʻoku haʻu ke ke teuteu laumālie, naʻa kuo vave talupite. Malanata, kuo hoko mai ʻa e hau. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau hangai fofonga ki he ʻAfiona, hifo mai ha tāpuaki, hifo mai ha kelesi, fakamaama homau ngaahi ongoʻanga ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki mau talanoa mo mau ako mei ai he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ko e tāpuaki ko ia ʻemau kei maʻu e faingamālie ke fanongoa hoʻo folofola, ʻai muʻa ke ongo ia, kae ʻikai ke ngata heʻene ongo, pea mau ʻilo ki ai homau ʻatamai, pea homau laumālie, kae ongo ki homau loto, pea mau fai ki ai, moʻui ʻaki, ʻio, kae fakapapau kuo tohi homau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, kae ʻatā ai pē faingamālie ko eni ke kei humaki pē, hunuaki atu ʻa e ngaahi koloa, mo e ngaahi moʻoni, mo e mahuʻinga e folofola moʻui ʻa e ʻEiki ki heʻetau ngaahi moʻui he ʻaho ni. Meʻa mahuʻinga taha ia kiate kitautolu, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, kaungā tui, kaungā pilikimi, meʻa mahuʻinga taha ia e moʻui ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻetau maʻu e faingamālie ke tau fanongoa e folofola. ʻIkai ke ngata he fanongoa e moʻoni e folofola, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, pea tau lotu ki ai, ngāue ki ai, moʻui ʻaki, fai ʻaki e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, pea tau teuteu hangē ko e Saame kuo tau fasi, teuteu hotau laumālie, naʻa kuo vave ʻa e ifi e talupite, Malanata, kuo hoko mai ʻa e hau. Koloa mahuʻinga ia ke tau malangaʻi mo ofongi he ngaahi ʻaho ko eni, ke fakatomala e tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke ngata ʻiate kitautolu e Uēsiliana kotoa pē, ka ke fakatomala e Tonga kotoa. Tau afe mei heʻetau ngaahi kovi, fakapapau he ʻaho ni ʻetau tui mo ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui, ke tau hao he ʻaho ʻe tuʻunuku mai ai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Meʻa ni kuo pau ke hoko ia ki māmani. Kapau kuo tau tui kotoa ki he moʻoni e folofola, mo e ngaahi nāunau kotoa kuo hoko pea fakamoʻoni he māmani ko eni, tā ʻe hoko ʻa e fakamaau. Pea ko e fakamaau ko ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻe ʻave kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi ai e faʻahinga ʻa ia ʻoku ʻikai ke tau loto, ʻuhinga ia ʻetau malanga, mo ʻetau taukaveʻi ʻa e fakatomala ʻo tau afe kia Sīsū, ke ʻoua naʻa ʻalu ha taha ki he feituʻu ko eni ʻoku ui ko heli. ʻIkai ke u tui talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kau faifekau, kau sētuata, kau malanga kotoa pē, mou meʻa mai mei ʻapi na, mālō e fakafua ngaahi fatongia kotoa pē. Ngāue ʻoku tau fai he siasi, fāmili, kau mai fonua, kau mai ngaahi ngafa kotoa pē, fakafoʻituitui, tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe Paula ki he kakai Kolose. ʻIlonga ha ngāue ʻoku tau fai, tau ngāue fengāue pē he ko e ngāue ke langilangiʻia e ʻEiki. ʻAho ni ʻoku fakaʻamu ke tau talanoa ʻetau ako Tohi Tapu pea mei he lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa e palōfita ko eni ko Hōsea, vahe 1 pea ko e veesi 2 ki he 10. Pea ʻoku ou hanga ʻo fakakaveinga ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni ki he fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku kuo tuku ʻenau muimui kiate ia. Ki he fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo tuku ʻenau muimui kia Sihova. Pe ko e muimui kiate ia. Mahino pē naʻa nau muimui, naʻa nau nofo ki he ʻEiki, naʻa nau fononga ki he ʻEiki, pea nau aʻu pē nautolu ki ha faingataʻa, kuo nau liʻaki ʻe kinautolu. Pea ko e fakamaau eni, talanoa eni ʻa Hōsea. Tohi eni ʻa e palōfita ko Hōsea ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ē? Tau ʻamanaki kotoa pē tau hili talanoa ki vahevahe ʻa e folofola ʻaho ko eni, ʻikai ke ngata he tokoni kiate kitautolu kau malanga, kae ofongi ʻetau moʻui ʻoku tuʻunuku ʻa māmani ki he fakamaau. ʻOku ke tuʻunuku, pea u tuʻunuku ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. He ʻikai ke ʻuhinga eni ko ʻetau lotu Uēsiliana mo ʻetau lotu faka-Kalisitiane, pea te tau hao ai kitautolu mei he fakamaau. ʻIkai. Ko e tokotaha kotoa, tuʻumālie mo e masiva, māʻoniʻoni mo e angahala, houʻeiki pea mo e ʻikai ke hou, hā e faʻahinga tuʻutuʻunga kotoa e society mo e nofo mo e taha kotoa ʻi māmani ko eni, kuo pau ke tau tuʻunuku ki he fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea fakatatau hangē ʻoku talanoa ki ai e tohi Fakahā, fakatatau ki heʻetau ngaahi ngafa mo ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fai he māmani ko eni. Kae kehe, talanoa eni e tohi ʻa Hōsea. ʻOku ou tui ʻoku tau alāanga kotoa pē mo maheni kotoa pē Fuakava Motuʻa. Ko e hili eni, hili eni ʻa e palōfisai naʻe fai tatau pē ʻe ʻĒmosi. Naʻa na palōfisai ʻĒmosi pea mo Hōsea ʻi he kuonga pē ko eni senituli 8. Ko e ongo ua ko eni, ongo palōfita ko eni, naʻe tatau pē, naʻe ui pē kinaua, pea mei he fonua fakatonga ʻa ia ko Siuta ʻa ia kolomuʻa Selusalema, ke ʻave kinaua ki he fonua fakatokelau ʻa ia ko ʻIsileli ʻa ia kolomuʻa ia ko hono kolomuʻa Samēlia. Meʻa ke mahino kiate kitautolu ko e puleʻanga ko eni naʻe taha pē. Ka naʻe hili e hoko hifo ʻa Saula, Tēvita, Saula, Tēvita, Solomone, mavae ua e ongo foha ko ia, Lehopoame, kae ʻumaʻā Selopoame. ʻAlu ʻa Selopoame, fonua tokelau, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli ko eni kolomuʻa ʻIsileli. Lehopoame, Siuta, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Selusalema. Kae kehe, ui tatau pē naʻe fai ki ʻĒmosi, ko e tangata teleʻi sukamino, ko e tangata tauhi sipi pē ia, ke ʻalu ʻo fai e ngāue fakapalōfisai ko eni, ʻo talaki ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻunuku ki he puleʻanga fakatokelau, pe ko e kolo ko eni ko Siuta, ʻIsileli, kolomuʻa ia ʻo Samēlia. Hili ko eni ʻa ʻĒmosi, ui atu ai pē pea mo Hōsea. Ui atu pē mo Hōsea ki he palopalema tatau, ki he angahala tatau, ki he fakamaau kuo tuʻunuku ki he kakai ʻIsileli, ko e ʻuhinga ko ʻenau liʻaki. Ko ʻenau liʻaki ʻa Sihova. Manatuʻi ko e kakai pē eni naʻe fai kovinānite, talu mei heʻenau ngaahi kui, ʻĒpalahame, ʻAisake, ʻalu hifo kia Sēkope, aʻu kia Siosefa, nau ʻalu ʻa e fonua ʻo nofo pōpula ʻi ʻIsipite, ʻomai kinautolu he fonua tau. Ko e kakai ko eni naʻe taha pē ia. Kakai ko eni naʻa nau ʻilo pē nautolu ki he lao ʻa Sihova. Kakai naʻe foaki, naʻe fai kovinānite mo kinautolu ʻa Sihova. Ka ko e hā e palopalema he ʻaho ni, kuo nau liʻaki ʻa Sihova. Kuo liʻaki ʻenau tauhi ki honau ʻOtua. Pea ko e tuʻungaʻanga ia ʻa e houhau ʻa Sihova. Palōfita ko ʻĒmosi, talanoa ia ʻĒmosi. Palōfita eni ko Hōsea, ʻa eni ʻa e ʻamanaki ke tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Sai, tau laulau pē ngaahi veesi, ʻi ai e ngaahi fakapuipuituʻa kiate kitautolu, ʻomai e ngaahi fekau fakamoʻoni kiate kitautolu ki he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku kiate kitautolu. ʻOku ʻamanaki pē ko ē ke tau kau ki ai, kiate kinautolu ʻoku nau liʻaki ʻa Sihova ʻi he hala fononga ʻo e māmani. ʻIlo lelei pē ʻa Sihova. ʻIlo lelei pē ʻOtua. Mahino lelei pē ki ai e Tohi Tapu. Kei liʻaki pē ʻa Sihova ia. Kei fakataleʻi pē ʻa Sihova. Kei muʻomuʻa ange pē ʻa e ngaahi meʻa ia ʻo e māmani ko eni, kae kimui ʻa Sihova. Kae kehe, Hōsea vahe 1 veesi 2 ki he 10. Veesi 2, ʻa ia ʻoku mahino kiate kitautolu, kamata e veesi 1 ʻoku talanoa ai ko e folofola ʻa Sihova, naʻe fakahoko kia Hōsea foha ʻo Peʻeli ʻi he kuonga ʻo ʻUsaia, Siolame, ʻAhasi, Hesekaia, ko e ngaahi tuʻi Siuta ia, pea ki he kuonga ʻo Selopoame foha ʻo Soasi ko e tuʻi ʻIsileli. ʻA ia ko e kuonga, ko e foʻi senituli eni hangē ko ʻeku fakatalanoa ʻanenai, ko ʻĒmosi mo Hōsea naʻa na ngāue ʻi he senituli 8. Manatuʻi, ko e Fuakava Motuʻa ʻoku lau fakaholomui, senituli 8, 7, 6, 5, 4, 3, aʻu eni senituli 1 naʻe hoko mai ai ko Sīsū Kalaisi, ē? Lau pea mei mui. Kae kehe, veesi 2, ko e kamata eni e folofola ʻa Sihova ʻia Hōsea. Pea folofola ʻa Sihova kia Hōsea, ʻalu ʻo toʻo mai ha fefine feʻauaki, mo e fānau feʻauaki ʻo mali mo ia, he kuo mātuʻaki fai feʻauaki ʻa e fonua, ʻo tuku ʻene muimui kia Sihova. Veesi 3. Pea ne ʻalu, ʻo ne mali mo Komela ko e ʻofefine ʻo e Tipilaimi, pea ne feitama ʻo ne fāʻeleʻi kiate ia ha tama. ʻA ia ko e veesi 2 ia, ki he veesi 3, mahino kia kitautolu ko e ngaahi talanoa ko eni, neongo ngaahi taukave pē ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, hangē pē eni ha talanoa heliaki. Kae matamata kia kitautolu ko e talanoa ko e foʻi event true event pē ia naʻe hoko ko eni. He ʻikai ke te tau ngali conflict nai eni mo ʻetau nofo fakakaukau ki he anga fakahinohino kia kitautolu e kovinānite ʻo e mali, mo hono kovinānite ʻo e māʻoniʻoni, ka ke tau hanga muʻa ʻo tuku fakatafaʻaki, tuku muʻa ia ki he tafaʻaki, ʻa e talanoa e mali ko eni mo e fefine feʻauaki. ʻOua te tau hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakaʻuhinga ko ē he clash, he conflict. There is a reason, naʻe ʻi ai pē hono focus ʻona ʻo e foʻi veesi 2 pea mo e veesi 3. Nē? Hangē ko eni ko e ʻasi he veesi 2, ʻalu ʻo toʻo mai ʻa e fefine feʻauaki mo e feana feʻauaki, he ʻoku mātuʻaki fai feʻauaki e fonua, ʻo tuku ʻenau muimui kia Sihova. ʻA ia ko e foʻi, ko e taumuʻa eni ia, ko e fakahinohino eni ia. Ē? Hangē eni ha foʻi true event, hangē ha reality, fact, mo e moʻoni, ʻoku ʻomai ke reveal ki he kakai ʻi ʻIsileli, pea ke ʻilo ʻe Hōsea, ko e meʻa eni ʻoku hoko ki he kakai ʻIsileli, ʻa eni ko eni, kuo tuku ʻenau muimui kia Sihova. Kuo nau hangē ha fefine feʻauaki. Ē, prostitutions, hūfanga he fakatapu. Fefine ʻoku havala, holi pē hono kakano ki he ngaahi matelie ke fakatōliʻa e hono kakano. Ē, ko e pē ko hono talanoa fakamolemole pē, ē, ka ngāueʻaki pē lea mahino ki he ngaahi talanoa ʻo e folofola, kae tuku e folofola ke ne hanga ʻo lea hangatonu mai kiate kitautolu. ʻAlu ʻo ʻomai ʻa e fefine feʻauaki, mai mo e fānau feʻauaki, ʻo mali mo ia. He ko e mātuʻaki, tau ʻilo houhau ʻa Sihova. Houhau ʻa Sihova ia. Hangē naʻa tau fakatalanoa, tau ngaahi ako Tohi Tapu eni, pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu ia ʻa māmani, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua meesi pē ia, ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻita. ʻIkai, fakamolemole. Ko e ʻOtua ko eni ʻoku fai tautea. Ko e ʻOtua ko eni ʻoku houhau. Neongo ʻene meesi, neongo ʻene tuai ki he houhau kae mohu ʻaloʻofa. Ne hoko ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻOtua ko eni ʻoku fai tautea, ko e ʻOtua ʻita eni. Fakatokangaʻi ki he talanoa ko eni. ʻAlu ʻo ʻomai, he kuo mātuʻaki feʻauaki, mātuʻaki hangē ʻa ʻIsileli ha fefine feʻauaki, hūfanga he fakatapu. ʻEne liʻaki, ko e hā e anga feʻauaki ko ia. ʻEne liʻaki hono husepāniti. ʻE hangē ko ʻetau talanoa he liʻaki, hā ia ko hono husepāniti, ko Sihova. Tokotaha ena naʻa na tākaua holo. Talu ʻena fononga mai, halu e fononga taʻu ʻe 40, nofo ʻi ʻIsipite, fononga mai he toafa, fafanga pē Sihova, fai kovinānite, na fetauhiʻaki, hangē ha kovinānite ʻo e mali, ʻa e ʻOtua pea mo hono kakai ko ʻIsileli. Kuo liʻaki ʻe ʻIsileli ia ʻa Sihova. Kae ʻalu ia ke fai kovinānite, hūfanga he fakatapu, hangē kae ʻalu ia ke mali ia. Ē, ke nonofo ʻi hūfanga he fakatapu, pea mo ʻAsilia, pea mo e ngaahi fonua muli. Meʻa ia ʻoku ui ko e feʻauaki. ʻA e anga e tauhi kovinānite ʻa e ʻOtua, pea mo hono kakai, ʻa e kakai ʻIsileli. Ē, ko e tui ko e foʻi sīpinga ʻe ʻalu ʻo toʻo mai. Ē, ʻalu ʻo toʻo mai, hangē ko e fakatalanoa, fakatalatala mei heʻetau fakaʻuhinga kau malanga ʻi he ngaahi kovinānite ʻo e mali pea mo hono māʻoniʻoni he toenga Tohi Tapu, kau focus ʻi he veesi 2 mo e veesi 3 ki he talatautea ʻa e ʻOtua ki he kakai ko eni, kakai ʻIsileli. Ko e tefitoʻi angahala eni ʻo ʻIsileli. Houhau ʻa Sihova. Ko e hā? Ko ʻenau liʻaki, ʻenau fai kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻEnau tauhi ʻenau kovinānite, ʻo nau nonofo feʻofaʻofani, feʻofaʻaki, mo e tauhi honau vā pea mo e ʻOtua. Liʻaki ia. Ka nau ō nautolu ʻo fai kovinānite. Hangē haʻate liʻaki hoto husepāniti, kau ʻalu au ʻo feʻauaki pea mo e kakai kehe, mo e kakai fonua muli, ʻo fakatatau ki he talanoa heliaki ʻo e veesi 2 pea mo e veesi 3 ki he angahala. Mai ʻa e fefine ko eni ko Kōmela. Ē? Kae kehe, ʻuluaki, hili mai e fefine, ʻosi ko ē pea ne toe fāʻeleʻi, hūfanga he fakatapu. Fāʻeleʻi e ʻuluaki foha. Ē? Ko e ai e fānau ʻe tolu ka te tau fakamatala hokohoko. Fakamatala, ko e veesi 2 ki he veesi 10 mainly ke tau ʻiloʻi ko hono ofongi ia kitautolu ʻi he vahe ʻuluaki ʻo Hōsea, ʻa e tefitoʻi angahala, pea mo e kovi, mo e ngāue pango kuo fai ʻe ʻIsileli, kuo ʻuhinga ia e talatautea, pea mo e houhau ʻa Sihova kiate kinautolu. Meʻa ke mahino kitautolu ʻi he veesi ʻuluaki ko eni. Ē? Sai, veesi 4 ki he veesi 5, pea folofola ʻa Sihova kiate ia. Mahino foki mei he veesi 3, naʻe ʻomai ʻa e fefine ko eni ko Kōmela pea ne fāʻeleʻi ʻa e tama tangata. Pea talamai he veesi 4, pea folofola ʻa Sihova kiate ia, fakahingoa ia ko Sisilili. He kuo toe siʻi, he kuo toe siʻi, pea u ʻeke ʻa e toto ʻo Sisilili ki he fale ʻo Sehu. Pea te u ʻai ke ngata e puleʻanga ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Pea ka hoko ʻa e taimi ko ia te u maumau ʻa e kaufana ʻa ʻIsileli ʻi he lautoka ʻo Sisilili. Mau faingamālie toki lau ʻia ʻUluaki Tuʻi, vahe 19, mo e veesi 16, vahe 19, ʻUluaki Tuʻi, vahe 18, vahe 1, meimei talanoa ʻe kau ai ki he tangata ko eni ko Sehu. Ko Sehu ko e taha eni e kau tuʻi ʻIsileli naʻe fakanofo ia ʻe ʻIlaisiā. Pea ko e fale leva eni ʻo Sehu eni, ʻa eni ko eni naʻa ne manatuʻi foki ko Sehu foki eni, naʻa ne hanga ʻo fakapoongi, talanoa ia he talanoa ʻUluaki Tuʻi. Naʻa ne hanga ʻo fakapoongi taimi naʻe kafo ai ʻa Selopoame, ʻa ia ko e tuʻi ia, ʻuluaki Selopoame ʻuluaki ia. Ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli he taimi naʻe mapaki ua, naʻe mavahe ai puleʻanga tokelau mei he puleʻanga fakatonga. ʻAlu ko ē ʻa ʻIsileli naʻe tuʻi ko ē ʻa Selopoame, talamai naʻe kafo he lolotonga ʻenau tau naʻe fai. Pea ko Sehu ia naʻe aʻu atu ki ai ʻo fakapoongi ʻa Selopoame ko ia. Fakapoongi ʻa Selopoame, ʻa ia ko e lautoka ia ʻo Sisilili. Fakapoongi ʻa Selopoame ko ia ka ne hanga fakanofo, hoko atu ko e tuʻi ʻIsileli. ʻI ai leva mo hono fale naʻe ʻi ai ko Selopoame ua. Ko Selopoame ua mei he fale ia ʻo Sehu. Selopoame ua naʻa ne hoko atu e tuʻi ʻIsileli hili hono fakapoongi ʻe Sehu ʻa Selopoame ʻuluaki ʻi he lautoka ʻo Sisilili. Selopoame ua pea ʻi ai leva hono foha ko Sakalaia, hangē kiate au naʻe mate pē ʻa e tokotaha ko eni naʻe fakapoongi pē ia ʻi he māhina pē ʻe ono ʻene tuʻi. ʻO hangē ko eni ko e talanoa ko eni ʻa Sīsū, ʻa ʻĪsa, e talanoa ko eni, e houhau ʻa Sihova, ʻi hono fakahingoa e tokotaha ko eni, e ʻuluaki tama tangata ko Sisilili, he te u hanga ʻo fakaʻauha e fale ʻo Sehu. Ko e fale ʻo Sehu, ʻa eni ʻoku lolotonga ai e tuʻi ko eni ko Selopoame ua, pea mo hono foha ko Sakalaia naʻe mate pē ia, naʻe fakapoongi pē, hili pē māhina ʻe ono, ʻa hono hoko ko e tuʻi. Tautea ia ʻa Sihova. ʻUluaki foha eni. ʻUluaki foha eni ʻo Hōsea, pea mo e fefine feʻauaki ko Komela, ko e tatau ia ʻa ʻIsileli. ʻA ʻenau liʻaki, mo ʻenau tuku ʻenau muimui kia Sihova. Sisilili, ʻuluaki tama ia, ko e fakaʻilonga ia pe fakamahino, ʻa e revenge, pe ko e hanga he ʻOtua ʻo tauteaʻi ʻa ʻIsileli, ko e ʻuhinga ko e kovi ko ē naʻe fai, fakaʻauha e haʻa tuʻi ko eni. Fakaʻauha e haʻa tuʻi ko eni. Holoki e fale ʻo Sehu. Maumauʻi e kau fana ʻo ʻIsileli ʻi he lautoka ʻo Sisilili, he ko e meʻa pē naʻe fai ʻe Sehu kia Selopoame ko e tuʻi. Fakatokangaʻi, ko e ʻuluaki tama ia, fakahingoa mai ia, fakatatau pē ia ki he tautea mo e angahala naʻe fai ʻe ʻIsileli. Ua, veesi 6, pea ne toe feitama ʻo ne fāʻeleʻi ha taʻahine. Pea naʻe folofola mai, fakahingoa ia ko Lo-luhama, taʻefakaʻatuʻi. He ʻikai te u toe fakaʻatuʻi ʻa e fale ʻo ʻIsileli, ke momoʻi fakamolemole kinautolu. Veesi 7, ka ko e fale ʻo Siuta te u fai ha ʻofa ki ai, pea te u fakamoʻui kinautolu ʻia Sihova ko honau ʻOtua, pea ʻikai te u fakamoʻui kinautolu ʻaki ʻa e kau fana mo e heletā mo e tau, ʻaki ʻa e fanga hoosi mo e kau heka hoosi. Veesi 8, pea kuo ne fakamāvae ʻa Lo-luhama, pea ne feitama ʻo ne fāʻeleʻi ha tama tangata. Sai. Veesi 6 mo e veesi 7, toe fāʻeleʻi eni mo e ʻofefine fika ua eni ʻo Hōsea mo Komela, ʻo toe fakahingoa ia ko Lo-luhama. ʻA ia ko Lo-luhama ko hono ʻuhinga ko e taʻefakaʻatuʻi. Talanoa he ʻikai te u toe fakaʻatuʻi. He ʻikai toe ai ha fai meesi. Pea naʻa tau ʻilo pē tautolu heʻetau talanoa ki he tohi ʻa ʻĒmosi. Ko e fakaʻauha ʻaupito eni ia ʻo ʻIsileli. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni Samēlia kuo fuʻu fonua muli eni ia. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo ai tautolu he ʻaho ni ko Siuta, kolomuʻa Selusalema, ʻa ia ʻoku tau ui ʻaki pē ko ʻIsileli ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ko ʻIsileli ko e talanoa fakamotuʻa ʻosi ʻauha ʻaupito ia. Hono kolomuʻa Samēlia. Aʻu mai ia ki he kuonga ʻo Sīsū, ʻalu atu ʻa Sīsū ki he veʻe vai Samēlia, talaange fefine, anga fēfē ʻuhi ʻa Siu pea mo Samēlia. ʻA ē naʻe taha pē ia. Ko e ʻuhinga ka naʻe fakaʻauha ia ʻi he tautea mo e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻi he ʻuhinga ko e hā? Ko ʻenau mavahe, pea mo ʻenau ʻalu, hiki, pea mei he tauhi kia Sihova. Lo-luhama, ko e ʻofefine fika ua ia. Pea ko e veesi 8, pea kuo ne fakamāvae ʻa Lo-luhama, pea ne feitama ʻo ne fāʻeleʻi ha tama tangata. ʻA ia ko e second son, pe ko e foha hono ua, pe ko e fika tolu eni ʻo e fānau ko eni, feʻauaki ko eni ʻa Hōsea pea mo Komela. Veesi 9 ia. Pea naʻe folofola mai, fakahingoa ia ko Lo-ami, ʻoku ʻikai ko hoku kakai. He ʻoku ʻikai ko hoku kakai kimoutolu, pea ʻikai te u ʻamoutolu. Fakatokangaʻi ange. Ke houhau ko eni naʻe hoko ki ʻIsileli, houhau ʻa Sihova. Fakahingoa eni e foha hono tolu ko Lo-ami, ʻikai ko hoku kakai, fakataleʻi sītuʻa moʻoni ʻa Sihova pea mei ʻIsileli. ʻIkai ko hoku kakai, ʻikai ke u ʻilo kinautolu. Naʻa nau liʻaki au. ʻIkai ke u ʻilo au kinautolu. Pea ko e veesi 10. Ka ʻe faifai pea tatau ʻa e lau ʻa e hako ʻo ʻIsileli mo e ʻoneʻone ʻo e tahi, ʻa ia ʻoku ʻikai mafua, pea ʻoku ʻikai malau, pea ʻi he potu ʻoku lau ai ʻa e kakai kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ko hoku kakai kimoutolu, ʻe faifai pea lau ai kiate kimoutolu, kiate kinautolu ʻo pehē, siʻi hako ʻo e ʻOtua moʻui. ʻE, fakatokangaʻi. Fāʻeleʻi eni ʻa e toko tolu ko eni, ko e kiʻi fānau feʻauaki eni. ʻI he mali pea mo e fefine feʻauaki. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ko e ʻīmisi ē, pe ko e heliaki ē, ʻo e kovi naʻe fai ʻe ʻIsileli, ʻo e angahala ʻoku fai ʻe ʻIsileli kolomuʻa Samēlia. ʻE, ʻuluaki, Sisilili. Ko e ʻuhinga ko e revenge, pe tauteaʻi, sio, fakaʻauha e fale ʻo Sehu. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko ʻenau mavahe meia Sihova. Fāʻeleʻi ai pea mo e kiʻi ʻofefine, ʻulu fika ua, Loluhama, talanoa ko e taʻefakaʻatuʻi, heʻikai toe ʻi ai ha meesi, heʻikai toe foaki ha kelesi. Kuo pau ke fakaʻauha e fale ia ʻo ʻIsileli. Fāʻeleʻi hūfanga he fakatapu pea mo e kiʻi foha fika ua, pe ko e foha fika tolu, pe ko e fika tolu eni he kiʻi fānau ʻa Hōsea pea mo Kōmela, ui ia ko Loami, ʻoku ʻikai ko hoku kakai. Mahino fakataleʻi ʻaupito pē, sītuʻa moʻoni pē ʻa e ʻOtua ia, pea mei he kakai ʻIsileli. Sai ko e ʻosi e kiʻi veesi ko ē ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Toki maʻu faingamālie te toki hoko atu ʻete lau he ngaahi vahe ʻuluaki, vahe ua, ʻoku tui pē ʻamui ange te tau toe hoko atu ʻetau ako Tohi Tapu mei he ngaahi vahe kotoa pē. Meʻa ke fakaʻilongaʻi kia kitautolu, fakatokangaʻi ki he houhau ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko ki he kakai ʻIsileli. Tala fakamaau eni, pea mai e foʻi talanoa sīpinga ko eni ʻuluaki, ʻo e fefine feʻauaki ko Kōmela, pea mo e toko tolu mo e kiʻi fānau ʻe toko tolu ko eni, ke fakamatala ʻiate kinautolu ʻa e tautea, pea mo e houhau ʻa Sihova ʻoku tuʻunuku ki he kakai ʻIsileli. Meʻa ke tau ʻiloʻi mei he toko tolu ko eni. Sītuʻa. Fakamaau ʻa e ʻOtua. Fakataleʻi. ʻAi pē ke toe ʻi ai ha fakaʻatuʻi ʻa e ʻOtua ki he kakai ko eni, ko e ʻuhinga ko e hā? Ko ʻenau mavahe, pea ko ʻenau hiki ʻenau fai kovinānite pea mo e ʻOtua. ʻO hiki ia ki he fonua muli. Naʻa nau ʻosi ʻafioʻi, naʻa nau ʻosi ʻilo lelei, naʻa nau ʻosi ʻilo kotoa pē ʻa e fai kovinānite pea mo e lao ke tauhi. Pea ʻoku ou tui au ʻoku lea hangatonu mai ʻa e tohi palōfita ko eni ʻa Hōsea ki hotau kuonga ni ki Tonga. Lea mai ki he loto fale tautolu Uēsiliana. Lea ki he loto fale Kalisitiane, mo e kakai tui kotoa pē. Lea mai ki Tonga. Lea mai ki he puleʻanga. Ke ofongi kitautolu ki ai, naʻa kuo tau mavahe. Naʻa kuo mavahe hotau ngaahi loto fale, mo ʻetau lotu, mo e ngāue ʻoku tau fai, pea mei heʻetau falala, mo ʻetau feohi pea mo e ʻOtua mo feohi pea mo Sihova. Naʻa kuo tau fai ʻetau malanga, mo tau nofo ki he ʻEiki, fai hotau ngaahi fatongia ko e kau faifekau mo e tauhi. Naʻa kuo tau afe ki he ngaahi matelie ʻo e māmani, ke hiki ʻetau tauhi kovinānite ki hotau ʻOtua, ʻo tau mālohi ange kovinānite ki hotau tukufakaholo. Mālohi ange ʻetau tauhi kovinānite ke anga e mamata mai e kakai. Fanongoaʻi foki ʻoku lele e politikale, kuo hangē kuo ʻi ai ha fuʻu mafai mālohi ʻo e social media he ngaahi ʻaho ni, hangē ha veteʻanga palopalema, hangē kuo mafai mālohi ange ia Sihova. Taimi ʻoku tau ʻita ai, taimi ʻoku tau loto mamahi ai, taimi ʻoku tau muʻomuʻa ange tautolu ke post he ngaahi social media, tokua ʻoku ʻi ai e fakanonga. Ka fēfē ʻa Sihova ia? Ke te vave, ʻe ke te lotu. Taimi ʻoku tau ikuna ai ha ngaahi fatongia ʻi he ako mo ha ngāue, tau vave ange pē ke post ʻi he ngaahi social media he ngaahi ʻaho ni. Fēfē tau vave ke ʻave kia Sihova? ʻAve ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi ai. Ko ia ʻoku ʻulu hotau ngaahi fāmili. Neongo tau leaʻaki pē, tau malangaʻi pē ko Sihova, ko ia ʻoku ʻulu hotau fāmili, but ka ʻoku hoko nai? ʻOku hoko nai kiate kitautolu? Meʻa ke ofongi, ʻoku hoko nai ia ki heʻetau ngaahi moʻui, pe ʻoku tau fai nai ia? ʻOku ʻulu nai ʻa e ʻOtua heʻetau moʻui, pe ʻoku tau leaʻaki pē? Mālie pē tau lotu ʻaki, mo tau tala pē, ka ʻoku ʻikai pē ʻoku kei mālohi ange pē ʻa ʻetau falala kitautolu ia ki he ngaahi matelie, pea mo e kakano matelie ʻo e māmani ko eni, ʻia Sihova ʻoku totonu ke tau tauhi. Fakatokangaʻi ange ʻa e fakamaau ʻoku tuʻunuku kiate kinautolu kuo tuku ʻenau muimui kia Sihova. Naʻa ʻoku tau afe fakaʻuhinga e moʻoni e Tohi Tapu ia, ke toe ʻomai pē mo e culture, mai mo e nofo he tau fai he siasi, mai mo e vā ke mai pē ke nau ʻalu fakataha pē pea mo e lotu mo e Tohi Tapu. ʻIkai, kuo pau ke hilioa e Sihova. Kuo pau ke hilioa e Tohi Tapu. Kuo pau ke muʻomuʻa e folofola ʻa e ʻOtua he ha toe meʻa. ʻE lava pē ke tuku kotoa e meʻa ia ʻo māmani ko eni ka tau tauhi lotu. Lau folofola tau nofo ki ai, he te tau moʻui pē he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOmai pē he ʻOtua hotau feʻunga. Kae kehe ʻoku ou ofongi pea ʻoku ou tui tonu ke tau lea mālohi eni kia kitautolu kau malanga. Ke ofongi hotau kuonga, naʻa ʻoku lea ʻa Hōsea ki he kuonga ni. Ki Tonga, ki he Uēsiliana, ki he kaungā Kalisitiane, naʻa ʻoku lea mai ki he ʻaho ni, he ko e angahala ʻo e liʻaki ʻo Sihova. ʻE tautea ʻe Sihova, ʻe taʻefakaʻatuʻi, ʻe ʻeke ʻe Sihova e toto ko ia ke lautoka sisilili. He ʻikai pē toe ai ha fakaʻatuʻi, he ʻikai toe ai ha fakamolemole ki he kakai pehē kuo nau liʻaki ʻenau falala mo ʻenau kovinānite pea mo e ʻEiki. Kae kehe ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo lelei pē ʻetau kiʻi folofola ʻaho ko eni, hangē ko e fakatalanoa lahi e meʻa ke talanoa ʻi heni. ʻOku ou tui ke tau koma pē he, ke tau toki hoko atu e ngaahi talanoa he tohi ʻa Hōsea mo e ngaahi vahe ʻamui. Ka ko e meʻa mahuʻinga ʻe ofongi kitautolu ki heni, ke tuʻunuku e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu kuo liʻaki ʻenau falala ki he ʻOtua. Liʻaki e moʻoni e Tohi Tapu. Pe ko ʻetau ʻilo pē ki he Tohi Tapu, ka ʻikai pē ke tau fai ʻe kitautolu ki ai. Mālie pē hono talanoaʻi, mo hono kalangaʻaki, mo hono malangaʻi, ka ʻoku ʻikai pē ke tau fai tautolu ki he moʻoni e Tohi Tapu. ʻOku tatau tofu pē ia mo e hiki fuʻu e kakai ʻIsileli ʻo falala ki ʻAsilia, mo e ngaahi fonua takai kae liʻaki ʻa Sihova. ʻOku ou tui ʻoku faʻu lelei atu e folofola ʻaho ko eni, ʻOtua Māfimafi. Ongoʻi kafo tuʻu homau loto mo homau laumālie, fanongo ki he moʻoni e folofola. Pea ʻoku mau fakaʻamu ke ʻoua ʻe tuʻunuku kia kimautolu e fakamaau ko eni. Fakafetaʻi ko Sīsū Kalaisi, ko e talaʻofa ia. Naʻa ne foaki hono sino mo hono taʻataʻa he funga e kolosi, ko ia ke mau hao ai, pea mau malu ai ʻi he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. Ko e ʻuhinga ko ʻemau ngaahi angahala. Naʻa mo ʻemau moʻui mei hopo ʻa e laʻā ki he tō, ʻaho ki ʻaho, ʻoku mau fakafisingaʻi mo mau liʻaki pē ko e ʻAfiona, ka mau falala ki heʻemau ngāue, falala tokua ki heʻemau fānau, falala ki heʻemau poto, ki heʻemau ako, falala ki heʻemau paʻanga, falala ki heʻemau koloa mo ʻemau nofo ʻi muli, tokua mau maʻu e falala kimautolu ki he matelie, mau liʻaki ʻa Sihova. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki. Fakalotolahiʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai. ʻIlonga kapau ʻoku mau moʻua he ngaahi angahala ko eni, mau mavahe mei ai. Fakatomala leva. Afe mei heʻemau ngaahi kovi ko ia. Fakapapauʻi ʻoku mau foki ʻo kovinānite pea mo Sīsū. ʻAki e lau e folofola, lotu ki ai, fai ki ai. Melieʻia ange he fanongo ki he folofola. Kae feinga ke mau tamalaʻia he fanongo ki he matelie ʻo e māmani. Melie ange ʻemau nofo fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina e folofola ʻaho ni, fakaaʻu atu ki he ngaahi loto fale kotoa pē, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane kotoa, ofongi ʻemau moʻui. Mau afe leva fakatomala, he kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kimautolu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ia ʻoku mau lau ai kau, ko ia ʻoku mau kau ai lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakaafeʻi ia ki heʻemau moʻui, fakaava homau loto kae hū mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e Laumālie, ke mau kai ʻo hoʻo moʻui, mau fefiohi, fellowship, ʻo fai ai ʻemau fononga mo e fakalaulauloto, pea seʻe ai e kinohaʻa kotoa pē mo e māmani matelie tonu mo vete ko eni. Kae fakapapau ʻoku tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa, ko e lava ʻetau folofola ʻaho ni, fakatauange ʻe aʻu atu e ʻaonga atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ope, mei he tapa kotoa pē, ʻa e folofola, pea mo e tāpuaki, pea mo e ofongi ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.